ma olen Joosep ja ma teen asju. Ja seega ma tegin siuks asja, et ma kolisin maale elama. Ma olen siin nüüd oma aias põhimõtteliselt ja kuulake, kui vaikne siin on. Ikka päris vaikne. Siin ilusti päike paistab ja aga ilge külm on. Aga nüüd ma põhimõtteliselt kolisin maal ära ja võibolla viimased mõned kuud on olema internetist täitsa kadunud on. Ja see oligi põhimõtteliselt selle pärast, et ma kolisin siia maale. Tuli see maja saada, mis siin taustal paistab. Ja siis tuli see kolida ja siin on päris palju tööd ka teha. Nii et iga päev me kogu aeg teeme siin midagi. Aga wow, see põld on päris lahe. Mõnda autot kuskil on kuulda veel. Aga üldiselt on päris vaikne ja mõnus siin maal. Siin on isegi mingisuguseid, mis on jänese jälgi näha. Oksavad siin mööda põldu. Ma olen siin nüüd mõned nädalad elanud ja päris lahe on. Muidugi ma pidin Tallinnast töölt ära tulema ja pole videoid saanud ka, ma ei tea, mis ajas teha ja siin ei ole mul väga head interneti ka veel. Et selleks peab veits raha koguma, et näiteks Elon Musk isiklikult taevast mulle interneti saadaks. Aga nii kaua pean ma väikese netiga ära ajama. Nii et kõik, mis striimimised olid ja asjad, need jäävad kohe kindlasti ära praegu. Aga me siin siis üritame vasti ponid siia saada. Veel ei ole siia jõudnud tuua neid. Siin me just panime aia püsti, nagu näha. Et nüüd see nädal või millalgi toomegi ära. Aga jah, täitsa uus koht. Täitsa uued eluolud. Ja niimoodi ma siis olen viimase paar kuud veetnud siin ehitades seda kohta üritades soetada. Ja siin see elu läheb edasi. Aga praegu on meil siin kõik põhimõtteliselt ehituse järgus alles. Ja nagu näiteks köök, siin tuleb kõik seinad uuesti teha, põrandad, laed, kõik on täiesti ehituse järgus. Isegi Nelson, mis arvad, kas me peaksime põranda panema uue või lihvima vana? Kas sa tahad vana lihvida või uud panna? Vana lihvida. Okei. Siis on meil ka muidugi teine kodus. Siin on üks tuba, mis on veel ehituse järgus. Magamistuba on enam vähem. Siin saab magada küll. Ja siis on veel üks tuba, millest saab siis külaliste tuba mingi hetk. Ja muidugi minu stuudiotuba. Nagu näete, siis stuudio ei ole väga valmis. Siin tuleb kõvasti veel tööd teha. Aga noh, tulevikus. Ma jällegi tahaks keldrilohesid kunagi jätkata. Seega, kui mu sõbrad viitsivad nii kaugel tulla, kus ma nüüd elan, siis saame hõlpsasti siin stuudioruumis hakata TNT-d mängima. Mis muidugi oleks täiega äge. Ma mõtlesin, mida selle kanaliga teha, siin pole ammu midagi postitanud, et mul viimane suurem projekt oli siis Psyodi kanal ja siis keldrilohed. Aga Psyodi kanal ilmselt jääb suiku, sest striimida ma nii kui nii ei saa. Ja vaatasin, et see ingliskeelne asi, noh, see oli fun, väga tore, vähemalt see Minecrafti asi läks väga hästi peale see meie server, mis seal toimus ja kui teid huvitab, võite alati minna Psyodi kanalile ja vaadata, mis me seal tegime. Aga see community, mis meil seal lõpuks oli väga, väga äge ja väga palju ägedaid videoid sai teha sellest. Kuid nüüd ma mõtlen, et peaks ikka eesti keeles seda asja edasi tegema ja mul on see kanal siin. Ma ei teagi, mis ma täpselt siia hakkan looma. Mul oli vanasti mõte, et ma siia ei tee mänguvideoid. Aga võibolla peaks. Mis te arvate? Kas ma peaks siia ka mingi mänguvideoid tegema või mitte? Sest üks asi, mida ma olen mänginud, on Valheim. Sellest on mul mõne klipid ka, mis on päris head. Ma ei teagi, mis ma võiksin edasi teha. Samas ma ei tea, kui palju aega mul jääb, sest nüüd ma otsin uut tööd ja... Ja kui ma midagi videoalast ei leia kiiresti, siis on suht aega nõudev ja väsitav see töövärk. Et kui keegi teab kedagi, kes tahab videotöötlejaid või midagi, siis võite ka sellest mulle teada anda.
Aga kui teid huvitab, mis meil siin majas toimub ja kui palju me siin ehitanud oleme, mis me siin tegema hakkame, siis kirjutage kommentaaridesse. Visake pilt ka keldrilohedele, sest see on üks suur projekt, mida ma tahan kindlasti edasi teha ja mis ongi see, mis võtab mult palju seda loome energiat ja see on reaalselt üks kõige lahedamaid mänge maailmas. Nii et minge vaadake keldrilohede kanalit. Loodetavasti keldrilohed naaseb varsti, eks me näe kõigil oma tegemised, aga noh, loota võib ju, ma loodan küll. Ja siis näeme juba järgmises videos.